Mising réngam, silo nolu kadungaipé, rokompé ngolu Kangkan Chapori émkolo ongom akolo gídak, oko oko ongomé pai hon kato sé toué. Oke, oke, prai 6-7 kilometer ko ngolu alé kokki gíyé. Oke, kadungaipé hílí pahar lé sok kaninpé kadak, orok kettí motem ngolu gíyé ji nolu kabegyeku. Kapí kapí ongom kabegye ji nolu kamíntila dulang, oke, hupak gíyé bong ngolu. To Mising réngam, nolu kindungaipé ngoluk Telam ansolik sok Luit dolu dém, oke, hé Kemere Borati Luit émna, hupak ngolu machine nok jugar ko langkolo gídung, oke, kamíntila gítok je kapí kapíné ongolo pai ji, hupak ngolu machine mutkolo gíyé. Oke, katok Luit sok ngolu kolok jiyoring ko rase latak, oke, hong machine nok jugar auém, né ondalok. To guys, kadungaipé jugar sémna langka boné, oke, dolong mokorak buluk kase. To guys, supak finally Jamuguri émna ngoluk Kosari dolulo pítak bong, oke ngolu dugla gíyé bong. Oke, hupak paharém sin kasuk suka bong, nolu kadungaipé, oke, hotel émna buluk tiniali ko dungso, ongo gínné jikunu buluk dolu lokké. Gulen na dudak. Oke, lambé hokké ngolu gíyé bong, bolopé. Oto sé okolop dukpíra noropé ngolu gítí poyé bona, oke. Gari dukpí lamang korokké ngolu alé kokki gíyé. So Mising réngam, finally supak hokké bolopé oto dukpí lama bong, oke nolu kadungaipé sariu pale hé noloni ong bong. Émpé orokké hé bulu ongo dégé katok émpé. Bulu mulla ladakku. Oke sémmépin patang émdak ngoluk lapé kodé, orokké supak ngolu gíyé bong, alé kokki. So guys, nolu kadungaipé, jaga sé aipé moté dak. Katok tílí ongom jobom dak, karon sé bulu ongom agéla turdak émparak bona, oke asong bong sariu pale. Guys, oke tukalak sul kellen milo. Mobile pak jupagi, tani sé pak jupagi. Ansuka sul gípidak. So finally Mising réngam, ngolu gípum gírum kamunsudubong, bulu Dimau bokké, Dekapa molokké, ngolu Telam sokké gíségla gídung, hupak hokké nuyiyé, lambé sé aima bong, hulu lenggéla, lera sugéla ngolu holokké aku 1 kilometer ko gípayé émdak, so katíla dutok. To Mising réngam, nolu kadungaipé hupak ngolu konggu pagu sugéla, finally jaga so pítak bong, hokke hokke konggu pagu sugél gípadak bong, karon sokké cycle, bike dukpí lama bong, hokke sogung appíngém lengap géla hupak ngolu gídak, so, aipé interest kanyé, nolu kamíntíl dutok jeggolo kapín ongo lenyéji ba kapé ngolu muyéji. So Mising réngam, finally supak pítak bong, oke hé bona, ongo mutpé kodé. Ongo dé lenyéson lenmason mane, sele runé píné agom bong. Oke sariu pale mane sapori jaga kapidan émyémílo silo katok. Okkémpé. Nolum pahar dém dekhai bitagai, hokké pahar lém kangganna kalangku. Aipé moteng kangku. Oke sariu pale sapori lo kapidan émyémílo kulu menjek jumedung. Émpé taniyé mote mote lokké ongo manné gídung. Oke hé bona ukum kamang, karon sé JCB kokki munna lenam pukuriyé. Oke ammé dopsola madak émda. Émpila silo mutko kulo gídung appíngé ngoluk Telam partyé, Dimau partyé. Oke, Dekapam, Misamora, Kari partyé, tinta dolu lok taniyé gídung silo. Oke, nolu kindungaipé. Ongo makol aja ko meno yé. To guys, nolu supak kalayé, supak mujjinyé bong, kapí kapín ongo duji, ini del paguro dé besi ada, oke, nolum lengkanyé, supak ngosin gípoyé, mapoyé, ajak busy yé, orok kadik patoji, ajak kamíntíl dutok. To guys, katok ore gutang apir ko dei. Ede katok. Ede. Godi lendubong, hoka sé bulu ingiyong bong. Mane he katok. Ede ingiyong bong. Ede, sokap poto. Ede, ede. To guys, supak kapolai he ongo he bukte yonna dung, supak mokupoye. Jaga sokke, aduk lenta bi. To guys, nolu kadung aipé, ongoman ngolu appíng supak bala oying ké ladung. Kigong bala. Oke, he kigong ongo, gahum ikabong doke kumanamé. Oh, kapíng dola dung. Kigong. Mane tosam langgu suran gé ngolu baluk baluk la dol dubo na. Local ongo doyémílo sasta ido ba amik power kadom na silo appíng kosto la silo makap gídung. Tule machine ém mulla lo tung, tolok mudamo mara pé ngolu apin dora supoyebo na. Kottar kola. Sé kottar kato, darkal kapiyebo na. Sé legar ongo. Buta buta ne ba. Alodi kama ngolu rala dorung supak sé pabur lang mane legar ongo. Oke, okang lang osudoi ngendo bona ngolu Mising pé lekeké. Leke Adi tani lok mane dona moyingé oi goying émna. He bona. To Mising réngam nolu kato ipé koyok sé rana moyi sé pabur lang mane legar ongo. Oke nolu misém lumang he kigong é katok mane kigong é pabur é ingiyé. Oke legade. Oke nolu biswas mamílo hémpé katok nolu kindung aipé he sapori so hémpé ongo mane dolum sumang. Oke tulu akede maladung, oke supak ngo ingi ongo duitang ko péla. Oying ké biladung. Oke, hém ayom numo biyé, karon kosto la madung, ayom togel gípa iko. Oke, sokke nolu kindung aipé sirong 7 kilometer kembi tagai, 7 kilometer ki mane ekdom 20 kilometer ki orok kídíko. Auto majollo dukpírak, majollo ké dukpímang ngolu alé kokki gídung, oke supak doge tíngge lakku alé kokki gíkupé namé. To, tik kostoran mane hémpin local ongo makolo sim siro. Nolu kindung aipé. Je sim siro local ongo rakap gíyémílo pua 100, 150. Hémpila ji mane kostoran nam apa nammé, oke doyin supa nammé. Oke he katok. Numuk kabong mane orok kídík rabi dung, numuk nusuk dandopé. Mane topop lage alade. Aru bel muna, kigon. Aru kigon. Mane ma, opijak, oh, kai payo to kam na. Oh, tiara no kumu kapiran. Oh, joi bong kira ho. Joi bong, joi bong. Joi bong, kan laga bona. Oh, payo to. Payo to kam na, olo, olo, payo. Orang orang pamili aida ko dia. Ma, hati ma.